Ye an ajol in i Lakwed TV nino matin-ni, kun nongo atye ki awaka me bedo ki man lacung acel ma tye kombeddi i Omoro by election man kono en tye i bandera me FDC man ladit Justin. An apwoyo tutwal apwoyo ye rwatte ki Lakwed TV in a very short notice man ka wek awacci leb munu pe yot tutwal angeyo ni cawawu bene me bar kwica tye ma nongo odiyowu. An amiti ka ikonywa kong, jamine i bar kunnu tye ka wot nining? Yeah, amito apwo tutwal me kwanyo kare man me pwoyo lwak me i Omoro. An Odong Justin kit ma wun wungeyo kwede ni atye ka rwatte kwedwu i kabedo mapatpat me leyo tam wek acit i palament piwu, alok piwu i palament. Amito pwoyo tutwal ki amito awac ni Jol tye maber ka ka ducu ma atye ka wot iye. Sub county ma peya ao iye odi cwinywu an abio botwu kadi ki bed pe abio i te LC weng pien kimiyo nino aboro keken but atye ki gen ni lok ma watye ka loko mogo i radio ni kubo kine weko kwenana bio botwu maber. Atamo ni ka wun wuyera an abicung pidwu. Pe abileyo wiwu. Abibedo lawangwu i palament me Uganda. An pe abibedo lawang President nyo State House bot lwak, ento an abibedo lawang lwak i palament me Uganda. Meno aye oweko acoyo bene i te cal ma mega ni dwoko twero bot lwak nyo dwoko tela bot lwak. An amito ati ki gin ma lwak me Omoro mito, kokogi myero awiny, en aye an acito aloko pire. Ka ka ma mitte ni adwong doggola, pi konyo lwak an abineno ni atimo eno. So an atye ki kero jami mapol waero. Watye ka poko T-shirts ka pe inongo pe ogingi bot lakwir pien ni watye ka medde ki pokone ento dong nino dong tidi kwir nongo dong myero kibol abola. So wa printing T-shirt madwong T-shirt ma blue. An atye ite party FDC alama ma mega tye Fungwa ka ce gwok nyo ngat ma pe romo kwano nyinga Citi igwet alama me pungwa wek wagwoku moro, wakwanyu moro ka ma tye iye-ni ocit anyim. Iye, ye ka apenyi kong, pien man amito apeny peny calo lakin gang gwoko nyo pe angeyo gin mo keken. T-shirt gini eni kono kipoko pi tyen lok ango? Eni-ni pe koni kiketo calo wil kece nyo kece promotion? Ya, T-shirt enoni tye pi campaign agents ma megwa. So campaign agents ma kicoyo nyingwu ma peya wunongo T-shirt, ti i yo, wudi cwinywu. Dok jo ma peya onongo gucone, wucit bot luwang luwang party FDC ma tye i sub county ma megi, cit ico nyi. Man tye pi party structures kacel ki lumema me campaign team ma megwa. Jami ma kwako lwak wawinyo ki botgi, group bol cub calo lawor ki kabedo mukene bulu mito odilo. Odilo agoyo cim ki tye ka nenone ni kiwilo wek kibin ci kicak pokone nino acel. Wek okony bulu ki tuko, pien tuko obedo gin maber. Meno aye gin ma an atye timone. Ber tutwal. Wiye wiye pien angeyo ni nongo itye ka mito cito i bar. Angeyo lok madwong wabiloko i program ma nongo obibedo i dyewor i Radio Patches. Man ka ma nongo wun weng ma wutye i talle nongo wutye kacel. Ladit ka iweko apenyi wiye wiye pien ni Ripot ko biwinye ni in dong ibino dong calo dangerous substitute mono kita nanen bene awinyo iwaco kwede i radio. Ibino calo dangerous substitute ngo mutimme i kom ngat ma ki substituting ngat ma onongo tye i bar ni ngo mutimme kikome pien lok mukene winye ni aa ko kitimo kono kimako ko kitimo ko icito kene nining kirweny kwede ento bene jo mukene within system man nongo party ma megi bene giwaco ni Kite ne pe niango ngat mo pien calo pati bene kong otute matek tutwal me konyone ci dong onongo nen calo kongola bene tye iye. Lokke eni tye nining? Ingeyo en kit kiwaco i wi bye-ni, wi bye lokke dwong lutwa. Wan obedo wan adek i pati FDC ma onongo wan weng Onongo waromo kwanyo fom me cito ka cung. An atye won kom atelo poti FDC i Omoro. Ento anongo ni dong macalo an a won kom, pe dong kong ayel ngo jo aryo-ni. Jo aryo-ni onongo obedo Terence gin ki Owany Dix. Now, atamo ni an dong amwolle wek gin ocit pien gukok ni gin dong mwaka gucito anyim ka dok an anguko cungo ci gengogi cungo pien nongo dok mwaka abic nongo an odong dok atye i palament. Ci awaco ludito ka kumeno ba an telana ni tela me konyo gang. pe pe me rune. Ci ada lwak onongo ni lwak me FDC onongo ni Terence pe ki kero. Gumiyo onongo kikero ki Owane Dick. Na Owane Dick pe ni NRM ki jo mukene ma onongo gilubo kor Terence. Gin cwiny gucwe pien gungeyo ni dong ginne pe obedo yot tutwal. Owane kimako i dyewor ma kitweyo wange kitero kibolo wa Kamdini wacito wagamo ki i police station. Kibolo ata ka dong owoto ki i dyewor oyenyo ka ma police tye iye. Waraga kwanne ma tye i bag kikwanyo. Liinone aye dong onongo onguko be Injinia Terence Ongo, dong en onongo dong ogware ki jo manok mo ki i kam pa FDC cito kwede. Oweko macalo an ma abino ni ma iwinyo ki waci dangerous substitute, an atye ki kero pien an atye ceng me caa abicel. Ceng me caa acel odiko nongo ngic, ceng ma tye ka poto otyeno calo Terence gi toilet gi mono ceng okweyo. An aye atye ceng me caa abiro ma romo lyel malyet dok ma romo konyo jo omoro maber wek omoro odong. En oweko ka iwinyo kiwaco dangerous substitute. Ceng kwok. Ceng kwok kikome, ceng me tic. Eh? An dano ma atye ki mwaka pyerangwen wiye adek. Eno ni mwaka me cito i palament. Ka alengo ma dok opoto ceng kit toilet gin Terence dong meg gulengo ni eh so an me dok agiko doki jo me matino dok gibino leyo. In aye kite wa ikwango ki ki relay me tela i omoro. Ber. Kwana mere wiye wiye calo kite yang kicoyo wa i bullet highlight i. Yubi i kwan yoto kom ki ngo gini egini inen ni tye ka kwene? Amito wacci yub ma mega i lok me pwonye i omoro. Me acel, abineno lok me motivating lupwonye, cuko cwiny lupwonye obedo namba acel. Ka in icwalo latinni ki gang odiko con ni ocit i cukul, cit i cing lapwony. Ci en lapwony myero kiwor, kimiye gin ma konye wek lupwony obed aye giyom gupwony lutino ki mar. Ka guo ma gimaro lutino, atamo gin gubedo ki wat aber ki lutino. Lutino bene obiworogi kong wan lunyodo kacel ki lutela wacuko cwiny lupwonye. Ka wacuko cwiny lupwonye ma dong gumako wat gin ki lutino ma wan ocwalo-ni ba, ci adwogi peny dugo maber. Jami murem i cukul wan wabinenone ni gamente omiyo matirial me pwonye ki cukul weng labongo apokapoka. Wabitimone weng. Lok me yoto kom omoro amito ni kiyil odok omoro hospital pe obed ni health center pur kit macalo lalogi pud tye kwede ni. Ki dong en me i kin paci ni bene health centers matitino weng myero kiyil rwomgi dok yat obed tye iye. An macalo an Abicikke, abicikke dok acikke i nyim lwak kacel ki Lubanga. Abinongo treatment ma mega ka ce abwur nyo malaria nyo two mo keken pien latela bene two. An amito atwo i ot yat me omoro ka ce koma lit dok kigenga bene i kitanda pa co ma tye i omoro-ni. Kitwoya ki nyo wek omi labol ni ka onongo yatte pe ber. In bene item ni ngo? Pe ber. In ikomi in latela, wek iloko maber pi lwakki. Meno gin ma abitimo. Yo jami mapol tye ma pe aromo canogi weng kore ki kore. Pien ni pi mwaki malac, jami mapol orem i omor. Wayeyo eno. Pii peko tye iye. Pii pe romo lwak pien lwak pol, yo pe tye maber ka mogo, ka mogo kiyelle ento ka mogo pe ber. But abinenone ni gin ma lwak mito ducu, lok kom pur, lok kom kwan, lok kom yoto kom, lok kom gudi, an abicung kacel ki lutela ma piny Rwot kweri naka wa i tela me distrik. Ber, wek alac ni bene me cito i bar, amito dong apenyi. Me agikkine kombeddi, kombeddi wan wangeyo ni lok me security pe tye maber tutwal. Inongo ni lok me kwo tye matek ma nongo ocakke wa i lok me jo man ma nongo gitye ka celo dano ki yo ki muduku nongo gimayo pikipiki enoni tye. Aya kombeddi eni lutino mogo ma onongo myero gibed lutino ma megwa ma nongo wanywalo anywala gitye ka timo tim maraco ma kombeddi dong gilwongogi ni ago. Gitye mere i en man ma in i dyewor ka in itye ka wot ca mukene bene kigoyi ca mukene bene kineki ineno ca mukene bene gidonyo bene gikwanyo jami wa ki i ot ma megi. In macalo latela angeyo ni man bene ca mukene pe obedo tic pa MP ento macalo latela lokki i iye bibedo nining onyo ka ma in ibineno kit me lweny iye bedo nining? Atamo lok kom ber bedo ki kuc i Uganda pe tye maber. An gin eno ni gamente ma tye i kom gamente pa NRM en oweko gin eno ni tye atime kumeno. Bajet ka icito i bajet me Uganda ibinongo ni bajet me cito i defense tye madit adada. Kiwilo nyonyo me lweny jami lweny tye dwong. An ingeyo jami ka dwong weko ket bene i cing dano lutim aranyi. So muduku a ki i cing police, a ki i cing mony ki a ki i cing ngo security group mapapat. Now muduku ni o bot lukin gange ni, bot lukwo ni ni ka pe gamente ngeyo kit ocako o kwede. So eno ni aye gin ma wan watye ka cito ka coko gamente. Wabidwoko bajet ma cito i defense piny dok abikati ki bill me nenone ni lok me procuring nyonyo ki wilo jami lweny macalo muduku gini omyero twerone obed i cing palament wek palament aye restricting gamente i kit me wilo jami enoni ma lumema me palament mapol ma gubedo cito pe gubedo loko eno man komedo odoko iye lileyo dano gitye celo boda boda gitye celone i yo gitye ka yak kwo tye tek ka wadwoko bajet piny en bajet me wa cutting kono ki 40 percent i defense Wabidwoko me neno ni projek ma nyayo tic i cing bul obedo tye. Ngat ma tye ki gin atima ma cente nonge i cinge pe cito ka kwo. Kwoni mukene tye kec. Kec aye nongo tye ka neko omegina ki lumegina piny kwija. Ma an pe atero lutinowa ma kilwongo ni agur-ni ni dong jo muballe. Yo pud tye ma gamente kikome-ni romo tic kwede me loko kwo pa omegiwa eno-ni wek gudug botwa. Gin bene kicweyogi i cal pa dano. An amito kikelgi ka maleng, kinong projek me konyo en jo ma dong iwaco agurne. Agurne tye i gangiwa weng, pe myero wakwero. Ento can en aye tye weko gitye time kumeno. Ber tutwal. Wek an bed aye in irune i program ma megi. Man apenyo ladit-ti pien ni an lawor ki wang otyeno ma lawota acel obino gang bota ma an dong ayabo gate bene tye ka a dong cito ki boda ki cuko ki i kor yo ki gum maber. kicelo ricac ma pe omako en ci omiyo an nongo ka lok me security ka meno atamo ni pire tek ludito ma kobedi gitye ka cito i bar ki remo malyet in iwinyo en pud owaco ni ceng ceng me cawa abicel man ceng kwok en aye tye ka cito i bar kong nongo jami mogo calo lok me security ni kong bene otitiwa wek nongo wabed ki gen wabed ki hope man ka i leb munu pien ni pe dong yot tutwal dano tye ka bedo ma dano lwor dano dong gwoko agwoka Pe dong ingeyo ko ibikwo, ibikwo awene, ko ngo, gibikwalo jamini, gin moni bene ca mukene dong itiyo ento nongo bene ngat mukene aye mapat en obibino tiyo kwede. Ento an amito apwo in matek pi lok kweda. Alegi jojok malo, in ka icito in wek lwak otim gin ma rwatte. Eyo, apwoyo. Yub lokki obed ma lamal. Apwoyo.